satisfechos de poder inaugurar esta obra tan profunda y cumplir así la palabra dada en 2007, cortaremos la cinta. Así que vamos para allá. Como quien corta un pedacito de jamón, ¿eh? ¡Ay, qué graciosa soy! Es un orgullo poder inaugurar el socavón número 18, que por petición popular llevará mi nombre, Magdalena Álvarez. Fijarse en el cartel que está escrito en catalán, Evolán Magdalena Álvarez, para respetar así el estatuto. Así que, ¡hala! Trenes ni uno, pero tenemos 18 agujeros para jugar al gol. ¡Visca Valldomena! Són imatges de la inauguració que ha fet avui la ministra de Foment, ministra que, per cert, ja fa anys que ens està foment. Senyora ministra, 8 i 23 minuts, bon dia i bona hora. També ens acompanya la nostra benvolguda i estimada Pilar Rahola. Bon dia, Pilar. Bon dia. Us recordem, per cert, la pregunta del dia. Serveix d'alguna cosa fer preguntes del dia? Serveix d'alguna cosa fer preguntes del dia? Missatges de text al 7033, matins.sí, matins.no. Pilar, no et tallis. Bé, volies fer una pregunta? Sí, però... A la ministra? Sí, doncs... Perdó, matiso. A la ministra Magdalena Álvarez? Que sí, Josep. Bé, doncs ministra... no et tallis. Home, prou, Josep, home, ja no té... Ai, perdó. Bé, dispensi. Senyora ministra, por el amor de Dios, com és possible que a aquestes alçades, escolti'm, ens vingui amb una inauguració com aquestes? Home, és que els catalans ja en tenim un tip, els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país, escolti'm, estan patint com dones maltractades, com els israelians davant de l'amenaça palestina. Home, és que és així. Pues muchas gracias, maja. Josep, Pilar. home, tu, Pilar. a sobre m'està faltant el respecte. Això no té nom. Escolti'm, li diré, ministra, que com a dona, per culpa seva, em sento vexada. Home, per No, favor. es que no sé... ¿Están hablando conmigo? Es que estoy aquí con la musiquilla y no he entendido nada de lo que me ha dicho. Que... Això és absolutament al·lucinant. I es pot saber, senyora ministra, 8 i 24 minuts, què escolta? Mira, estaba escuchando una canción que tiene mucho que ver conmigo. Porque yo, señores, soy... Como una obra así es toda mi vida, como una obra que nunca se termina. Un día de esto me caerá un tren encima, como una obra. Aguantaré que dimita su padre, me muevo bien en medio del desmadre. Como me mola armar follón con una obra. Es pot saber quan arribarà l'AVE. Eso mi amor, ni Dios mismo lo sabe. ¿Y qué me importa? Mi vida estoy sola. Pots saber què fas, carinyo? Si és socialista. És que a mi la Rocío Jurado sempre m'ha agradat. A mi m'agraden els xunguitos. Sí, esclar, perquè ets una mica xungo. Tòtil. Idiota. Cerillo. Talós. Burro. Calla. ¿Es bona?